instructions, fasten seatbelt signs, or other illuminated information signs and placards. Our family here at Pegasus Airlines wishes you a pleasant flight. Değerli misafirlerimiz, Uluslararası Sivil Havacılık Organizasyonu kabin emniyeti kuralları gereğince uçuşlarımızda elektronik sigara cihazları dahil olmak üzere sigara kullanımı kesinlikle yasaktır ve uçak tuvaletlerinde duman dedektörleri bulunmaktadır. Kemer ikaz ışıkları sönünceye kadar kemerinizi çözmeyiniz, yerinizden kalkmayınız, başüstü dolaplarını açmayınız ve iniş esnasında çıkış sıranıza riayet ediniz. Bu kurallara uyulmaması durumunda Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü tarafından yürürlükteki yasal düzenlemeler uyarınca idari para cezası uygulanacağını bildirir. Anlayışınız için teşekkür ederiz. Şimdi lütfen koltuk ceplerinde yer alan ve emniyetiniz için önemli ilave bilgiler içeren emniyet kartınızı inceleyiniz. Değerli misafirlerim, Dear guests, in accordance with ACAO cabin safety regulations, smoking, including the use of electronic cigarette devices, is strictly prohibited on our flights, and smoke detectors are installed in the aircraft lavatories. Please keep your seatbelt fastened, remain seated, do not open overhead bins, and observe the exit sequence during deboarding. Failure to comply with these rules will result in an administrative fine imposed by the General Directorate of Civil Aviation in accordance with applicable regulations. We appreciate your understanding. Now, please review the safety card located in your seat pocket, which contains important additional information for your safety. On va décoller, enfin dans longtemps, mais vas-y. Après, je vais vous montrer l'aéroport de Samsun qui est très petit. Değerli misafirlerimiz ve sevgili çocuklar, Türkiye'nin en yeni uçaklarına sahip Pegasus Hava Yolları'nın Pera isimli Airbus 321 uçağına hoş geldiniz. Samsun için uçuş süremiz 1 saat olacaktır. Ben kabin amiri Canan ve ekip arkadaşlarım iyi uçuşlar dileriz. Dear guests and children, Pegasus Airlines, home to the youngest flight in Turkey, would like to welcome aboard our Airbus 321 named after Pera. Flight time to Samsun Airport will be 1 hour. My name is Canan. I'm the senior cabin crew on this flight. My crew and I wish you a present flight. Alors je connais ici, moi, on va bientôt décoller. Bon, je fais pause et après on reprend.